Lau, ata'ufi tege khöda sa'ae ne, sa'ae ginötö, datatou ita ba danga Zo'aya, datalö manunö, möi ndra'o ba gahe Fafama. Ndra'o ba gahe Fafama, me ndra'o ba Möi ndra'o ba gahe Fafama, me ndra'o ba Haleluya, Yesus, haleluya, haleluya. Ya'aga tanö fönau So'aya, matö ya'aga tanö fönau ba zi mane falao luan So'aya, ba hiza So'aya wa omasimö khöma So'aya, no tolo khögö no ya'aga itarai niha ma zamösana ya'aga. Irege no tiba fefu ngawalö wamakawa wanandraigö So'aya, irege somuso tödö ya'aga ba nahia andre So'aya, haleluya. Haleluya, Yesus, haleluya, saohagölö, matö ya'aga So'aya, haleluya. Na so nasa ira talifusö So'aya zi lö mudugi nasa nahia andre So'aya, göi tolo ira So'aya. Na ba lala so ira fahugi khöra nahia andre So'aya, haleluya. Tiba ngawalö tatara ba lala So'aya, haleluya. Haleluya, haleluya. Na fagölö masuno mai wadi ba zorugo ba nahia andre So'aya, haleluya. Na so nasa ira talifusö So'aya, haleluya. Si lö bötökö tödö ba nahia wangaja andre So'aya, ya'ugö tolo ira So'aya. Na börö-börö tatara So'aya, ya'ugö fazaŵa dangosö fa'abölö So'aya. Na börö gabula dödö ba zoguna bongi ma'ökhö So'aya, ba ya'ugö si lö lala bania So'aya, ba folala So'aya, haleluya. Haleluya, Yesus, haleluya. Da'ö ngajawa dödöma So'aya, haleluya. Fefu göi So'aya, haleluya. Mitobane göi si fagölö ibadah khöma ba zi ma'ökhö andre, fagölö manö wa'omasimö khöma So'aya, haleluya. Haleluya, Yesus, haleluya. Matö ba danga göi So'aya, haleluya. Fefu da soalö ba khöma So'aya. Zangai kole pemain musik, mitoma zangai puja So'aya, haleluya, gabölö So'aya. Mendrua manö göi So'aya, haleluya. Sangai taroma limö ba zi ma'ökhö andre So'aya, haleluya. Ya'ugö abölö So'aya, tua-tua, ya buka rahasia daroma limö khöma zamösana ya'aga So'aya, haleluya. Haleluya, na taroma li andre So'aya, haleluya. Itobali fangabölöma lala fanöma So'aya, haleluya. Haleluya. No abölö daroma limö andre So'aya, moroi ba gari si mamawa So'aya, haleluya. Haleluya, Yesus, haleluya. Da tobalusi ba fiaso matö ba gölö So'aya, haleluya, Yesus, haleluya. Matö ba danga göi So'aya, haleluya. Fefu göi wa'abölö gafökha zogagö ya'aga ba niha ba zi ma'ökhö andre So'aya. Fa'abölö gafökha ba zatana So'aya, haleluya. Bekhu dalu banua, bekhu zamaedogu So'aya, haleluya. Mafafana ia ba döi Yesu ba Nazareta. Ofana fökha, ofana. Tenga nahia wa'aurima ba tenga nahia ya'aga So'aya, haleluya. Haleluya, Yesus, haleluya. Faduhu dödöma So'aya ba no mofanö wa'abölö gafökha, ba no mofanö wa'abölö zatana So'aya. Somuso tödö sa'ae ya'aga ba zi ma'ökhö andre So'aya, haleluya. Haleluya, Yesus, haleluya. Fefu wangandröma andre So'aya, na so zinangea andrö ma si lö sinangea moguna khöma So'aya, ya'ugö bönökhi, ba na so zi fasala bologö dödö khöma. Saohagölö Yesu, haleluya. Ba döi Lowalangi Ama ba Yesu Keriso ba döi Geheha Ni'amoni'ö, ma'andrö dödöma, haleluya. Yaduhu. Da taebua'ö döi Zo'aya, da tafazaŵa zinunö, fa'alaŵa-laŵa banua. Tasuno Yesu, haleluya. Tafuli ta'e ba di Zo'aya, sowalu kata ba dalu mbanua. Tasuno Yesu, haleluya. Tafuli ta'e ba di Zo'aya, sebua sabölö Lowalangi. Tasuno Yesu, haleluya. Tafuli ta'e ba di Zo'aya, so wa'abu dödö tou ba gulidanö. Tasuno Yesu, haleluya. Tafuli ta'e ba di Zo'aya, ba zorugo si yaŵa omuso-muso dödö. Fasuno Yesu, haleluya. Lau ba zi lö tötöra kembali ke bala ba nahia andre. Kata kaoni aku masih nuna, si mane Yesu, si mane Yesu, tadengar jawab. Si mane Yesu, si mane Yesu, da'ö gangandröwagu, da'ö lalagu, möi ba zorugo, famaedo khögu Yesu, si mane Yesu. Si mane Yesu, si mane Yesu, Bapak dan Ibu jemaat itu, kita bangkit berdiri. Sekali lagi, si mane Yesu. Si mane Yesu, si mane Yesu, da'ö gangandröwagu. Da'ö lalagu, möi ba zorugo, famaedo khögu Yesu. Haleluya, Yesus. Haleluya, haleluya. Terima kasih, Tuhan. Sampai saat ini Engkau masih berkemurahan bagi kami. Engkau masih menolong kami, Tuhan. Kerinduan kami ena'ö tola si mane Ya'ugö, So'aya. Memang sadari wa aurima andre masih banyak kelemahan, oya keterbatasan, oya wo'aböta ba wanörö lala daroma li. Tapi biarlah firman-Mu yang terus diulang-ulang, Tuhan, mengingatkan kami, menolong kami, memperbaiki kami, membawa kami semakin dekat kepada-Mu, membaharui kami sampai bisa diciptakan menjadi baru segambar dengan Tuhan. Haleluya. Mafondrondrongo daroma li-Mu ba zala ratu, aine öfahaö ndra'aga, So'aya. I'otarai ba khö ginöni mate öbayani ehau ni'amoni'ö. Irege tola tefa'ema daroma li-Mu dengan baik dan benar. Haleluya. Apapun keadaan kami, Tuhan nyatakan lewat firman, dan Tuhan mengulurkan dua tangan belas kasih bagi kami. Fefu sidang jemaat-Mu, Tuhan tolong urapi juga. Irege tola larongo daroma li-Mu dengan baik, dengan benar, tola mengerti, yakin, percaya, sampai bisa mempraktekkan firman-Mu. Terima kasih, Tuhan, terima kasih. Segala kuasa-kuasa kegelapan, roh-roh jahat, segala, haleluya, roh ngantuk, roh keras hati yang mengganggu dalam bentuk apapun, kami usir, kami tolak. Dalam nama Yesus pergi, darah Yesus berkuasa. Tuhan, tolong gembalakan kami saat ini, Tuhan, sehingga bisa berdoa menyembah Engkau dan Tuhan bertakhta di tengah kami. Dalam nama Yesus kami mendengar firman-Mu. Haleluya. Amin. Silakan duduk, ya, terus. Ya, dalam datang. Nama Tuhan, kita bisa berkumpul kembali di rumah Tuhan untuk beribadah, untuk melayani. Itu kemurahan Tuhan bagi kita. Sebelum kita datang berdoa menyembah, kita akan mendengarkan firman. Kita kembali belajar dalam kitab Keluaran tentang pelajaran tentang tabernakel. Ini ada persembahan-persembahan. Keluaran 25 ayat 1-2. Ba humede Yehowa khö Moze, imane, "Wa'ö ba ndraono Gizera'eli, ena'ö labe'e wobotolö khögu midozigö zi no aohagö wangai." Ada pengorbanan untuk pekerjaan Tuhan. Pengorbanan untuk pekerjaan Tuhan. Nah, hadia da'ö, ada bermacam-macam pengorbanan. Ya, salah satunya pengorbanan emas. Ada juga termasuk rempah-rempah. Na tabaso ba ayat mitounia, itu ada ayat yang ke-6, imane, "Ba fanikha ba wandru, reba-reba, ba fanikha famayöni, ba ba nitunu samöhua, fere mata una, fere mata bö'ö, talakhoi nono baru andrö, awö wola waedasa andrö," dan seterusnya. Di situ ada nitunu samöhua. Di situ ada pengorbanan rempah-rempah yang harum, yang berbau harum itu rempah-rempah, reba-reba, atau samöhua andre lafake di ruangan suci di naha wanunu kumöyö, mezbah dupa emas. Nah, di situ dibakar bau-bau yang harum. Jadi tenga saböu, sumbangan nibe'e khö Lowalangi tenga saböu, tapi yang harum, yang terbaik, yang terbaik. Saya teringat di dalam Maleakhi kalau tidak salah, coba kita lihat dulu. Ini coba kita lihat Maleakhi atau coba saya lihat dulu. Ini persembahan yang harum, ya, bukan persembahan yang cacat, tapi yang terbaik, ya, yang terbaik. Imane dalam Maleakhi baza 1, kita baca ayat yang ke, mulai ayat 6. Maleakhi ini persembahan yang harum, yang terbaik, sumange si sökhi, bukan yang cacat, bukan yang bau, bukan yang busuk, bukan, tapi yang terbaik diberikan. Ya, Maleakhi pasal 1 ayat yang ke-6. Maleakhi 1 ngawai zi 6. Ono, ba ifosumange namania, ba sangai halöŵö, ba ifosumange zokhö ya'ia. Na ama ndra'o, ba hezo zumangegu, ini kata Tuhan. Na ato ama ia, hezo zumangenia. Ba na sokhö ndra'o, ba hezo wangata'ufi ya'odo? Iŵa'ö khömi Yehowa ngahönö andrö ya'ami ere andrö, si lö ba dödö töigu. Ba mimane zui, hezo zi lö ba dödöma töimö? Na lasofu. Amega ma'osi dö'ö ndra'ugö Tuha. Ya'ami same'e ba naha wame'e sumange andrö khögu roti nita'unöi. Labe'e roti, roti si ta'unö. Harusnya roti yang terbaik. Sudah kita dengarkan tentang meja roti itu ada roti tepung, tepung yang terbaik, hamu si sökhi. Nah, di sini. Mibe'e khögu roti nita'unöi, ba mimane zui, hezo zi ta'unö andrö ni'ohema khöu? Me no miŵa'ö, meza khö Yehowa andrö, ba no si lö ba dödöda. Lö ba dödöra meza, itu ibadah pendalaman Alkitab. Lö ba dödöra, soal ibadah dianggap remeh. Ya, dianggap remeh. Wah, apa ibadah? Lö ba dödöra. Ba na mibe'e sumange zi lö hörö, nah, ini ada cacat. Mungkin bakole, bakole ya lö hörö, buta, cacat. Labe gurifö labe sumange si lö hörö. Ba tenga si sökhi miŵa'ö. Maaf, ba tenga si lö sökhi miŵa'ö. Nah, na labe zumange si lö hörö laŵa'ö si baga da'ö. Ba na mibe'e zobuyu-buyu töla ba sofökhö, ba tenga si lö sökhi göi miŵa'ö. Nah, tema be'e buala khöu, buala khögu mandru khöu. Hadia ebua ma'ö dödönia khöu, ba hadia inehegö ndra'ugö? Coba be khö bupati, kalau bahasa Indonesia ya, itu ada bupati ya. Kepada pemimpin, be kepada pemimpin dipersembahkan, tidakkah itu jahat? Ya. Ya, kepada ayat yang ke-8 itu. Cobalah menyampaikannya kepada bupatimu, apakah ia berkenan kepadamu? Na be'e zumange si lö hörö, si bakole khö bupati, tema mangnya, apakah khöda zumange matu? Ube'e si no buyu-buyu coba khö. Ha. Apalagi tabe'e zaböu. Ini makanya harus ada dupa yang harum, bua samalua. Haleluya. Nah, yang terbaik, baik dalam pelayanan, beri yang terbaik dalam pelayanan. Melayani yang terbaik. Fondrege zi baga dalam pelayanan. Dalam nikah melayani. Fondrege zi baga be'e. Ada zi tola fondrege zi baga tabe'e khö orang tua, be'e. Ada zi fondrege baga tabe'e dalam pelayanan. Yang terbaik. Bukan masalah ebua ide-ide, tapi yang terbaik. Nah, begitu. Yang terbaik. Yang harum itu berkenan kepada Tuhan semua. Nah, kita kembali dalam Keluaran 30. 2 Moze 30. Kita baca ayat yang ke-34, 35. Keluaran 2 Moze 30, 34 ayat 35. Keluaran 30 ayat 34, 35. Imane Yehowa khö Moze, "Faigi khöu reba-reba samalua." Ini tentang rempah-rempah. Reba-reba samalua, gitö emuri, balawa, barasamala, reba-reba, ba sindruhu kumoyö fagölö-gölö ba oya. Ba bali'ö samalua nitunu nifaruka, samalua nifolau zamaruka dalu-dalu nigule'ö, nilau asio ma'ifu, ba böi fabaya hadia ia nifake ba ni'amoni'ö. Jadi ada rempah-rempah dan terakhir dania labe'e göi nasio. Dikasih garam. Nah, dikasih garam, labe'e göi nasio. Nah, ini kita belajar tentang rempah-rempah, tentang samalua andre. Sudah kita pelajari nih hari Minggu. Hari Minggu itu ada empat macam. So öfa macam rempah-rempah. Öfa macam lafaruka dania, laramu. Ya, ada da'ö. Yang pertama, getah damar, gitö emuri. Nah, tenga gitö hafea. Tapi gitö emuri, gitö emuri, getah mur, itu diambil getah mur harum. Itu sudah kita dengar berbicara tentang darah Yesus yang berharga mahal, yang menebus. Itu darah Yesus. Sudah kita pelajari. Sekarang kita akan lanjut yang kedua. Empat macam bahan untuk dupa, untuk ukupan. Öfa macam ni'oguna'ö untuk wobe'e sumange samalua. Böi sampai salah wamaruka. Lö itema dania So'aya. Niŵa'önia dania khöda imane be'e gitö emuri, ma wita be'e börö me lö gitö emuri, tapi gitö lio. Ada gitö, ila gitö lio. So gitönia. Nah, mungkin gitö tanö bö'ö tabe'e. Nah, tidak diterima Tuhan, wah, tidak sesuai dengan aturan Lowalangi. Nah, sesuai dengan aturan Tuhan. Getah damar atau getah mur. Kedua, kita akan belajar sekarang. Nah, tola dua, tölu, dan öfa dan ita isi. Kedua, kulit lokan. Ba bahasa daerah iŵa'ö mege lawa. Lawa. Kalau bahasa Indonesia itu kulit lokan. Lokan atau lawang. Lawang. Kulit lokan atau lawang. Ya, itu sejenis kerang. Hulö zi mane kerang ba nasi. Kerang, so kerang zi ada tikus-tikus dö, mane zi teboka. Nah, kusi kita ini, itu ada kerang. Nah, sejenis itu. Ya, sejenis itu, itu digiling. Lahalö, lagili, laboto lelenia. Nah, hulö zi mane keong, tapi keong kan owulo-wulo muhulu. Ini begini. Nah, sebenarnya teboka. Apa ada semua sini ya? Teboka. Nah, itu kerang, lawang sejenis kerang. Itu prosesnya digiling, ya, digiling, ditumbuk irege halus. Latutu, la'ohama'ö, awena latunu, dibakar. Nah, itu lawang. Latutu, lagili sampai halus, baru dibakar. Nah, na no labakar ini ada bau yang harum. Amalua. Nah, amalua. Ada bau yang harum. Hadia nigili andre, itu daging. Itu doa penyembahan. Nah, jadi doa penyembahan itu pergumulan untuk melawan daging yang keras. Da'ö wangadif wangalulu. Maka dia mangalulu, untuk apa kita berdoa? Untuk apa kita berdoa? Hadia guna möi ita mangandrö, hadia möi ita mangalulu. Untuk melawan daging yang keras itu kulitnya, cangkangnya, cangkangnya nahanya ada keras, abe'e. Jadi harus latiti. Nah, abe'e moroi ba guli keong. Itu kerang dia keras. Harus latiti, lagiling, la'ohama'ö. Itu doa penyembahan mangandrö mangalulu untuk apa? Ba wolaŵa, ba wogili, wa'a'ösi andre yang keras. Manusia daging ini yang keras. Ena'ö harum. Kalau masih keras, abe'e dudu, abe'e högö. Firman katakan A, kita katakan B. Firman katakan C, kita katakan B. Ya, masih keras, masih belum harum. Nah, itu kehidupan yang tidak taat dengar-dengar. Harus digiling. Seringkali masih tidak taat. Sudah diingatkan firman, noa sa'ae bato da'ö. Bato sa'ae, hadia horö zi niulang-ulang da'ö. Hadia manö zamesu ya'ugö, röi sa'ae. Nah, kalau masih keras, berarti masih ulang horö da'ö. Masih ifuli-fuli ia ba kesalahan da'ö. Ada kesalahan yang diulang, itu masih keras. Nah, dalam penyembahan, penyembahan digiling. Sampai daging lö hadisa mohede ia, lembut. Na no lembut, na no obuyu, dibakar, itu yang harum kepada Tuhan. Haleluya. Nah, itu melawan, dilawan dalam penyembahan. Haleluya. Mungkin masih so nasa böbö ya'ita. Ada dosa. Itu yang dilawan. Haleluya. Mangarö-ngarö dödö andre. Masih abe'e nasa So'aya, masih tebai uröi. Tebai u'efa'ö ndra'odo. Masih iböbö ndra'odo. Mungkin mabuk. Masih iböbö ndra'o So'aya. Sekali ubatu ba ifuli zui mangawuli. Mungkin rokok, mungkin nafo, mungkin judi. Mungkin falelesa, mungkin fakarasa, macam-macam. Fahölu mungkin, masih ada yang mengikat, mungkin melawan orang tua. Moka'ai ba nio. Na miteu mbanio bi mikaka'ai. Taba manö kayaknya. Bahaya. Ya, masih so juga aja ka'ai ba nio, mai ma'ifu. Wah. Nah, ini. Apalagi kalau sudah mendarah daging, na no to'ölö, na no tobali ösi, ma'ifu, kalua. Sogoköli fefu. Nah, kalau sogoköli, co'öli. Nah, itu kalau sudah biasa, ini yang dilawan So'aya. Masih abe'e nasa. Latutu, lagili. La'ohama'ö. Itu yang dilawan dalam penyembahan. Haleluya. Haleluya. Mangarö dödö. Ina aheta ita ba da'ö sa'ae. Na lö aheta ita ba da'ö masih aböu. Aböu. Sekalipun dari haleluya, imane So'aya aböu, lö utema zumange da'ö. Aböu masih. Haleluya, abu tua bakha babau. Abu tua bakha babau. Abu roko dogo. Falele manö bakha babau. Ba lö osa haleluya. Lela ilo bewe manö, ba haleluya göi. Aböu, lö itema So'aya. Da'ö nigili. Ena'ö laröi. Halus. Haleluya. Nah, bisa mengerti ya? Nah, itu. Nah, mega haleluya. Aböu, lö utema. Nah, yang bikin na tabe zumange, tabe zumange, tapi ada cacat. Lö itema So'aya. Mungkin hörönya zi bakole. Lö itema bakole khöu, biri-biri da'anö be sumange. Mofökhö khöu da'anö be khö Lowalangi sumange. Lö itema. Si manö göi. No cacat, bahwa ada cacat. Oh ya, kesalahan. Ya udah aku. Mungkin ba wangera-ngera tödö apa kesalahan. Nah, itu yang digiling dalam penyembahan. Haleluya. To'ölö So'aya. Masih banyak kelemahan. Nah, itu digiling. Ena'ö tola aheta. La'obuyu fefu. Haleluya. Nah, semoga bisa mengerti. Kedua. Kedua, itu, kedua, ketiga, maaf, ketelu ya. Si pertama, gitö emuri, gitö emuri, getah mur itu dari Yesus. Kemudian kedua, itu kulit lokan, lawang, sejenis kerang-kerang, kerang-kerang. Ada kerang, ada bahasa daerah, Bang. Kimo, lö. Apa beda kimo ya? Beda kimo. Mana si ya kerang-kerang, mana ya? No pernah mila ya. Hah? Bayau. Bayau. Nah, lu bilang, apa ini orang oke? Bayau. Seperti itu sih, mana? Coba kayak ini. Subhanallah. Kadang ini lah anak ini sini ya. Dimakan bisa. Nah, ini sih, dari lokan, lawa. Saya tidak tahu juga OVV gimana bahasa daerah, tapi aku mengerti dong. Ya, tapi kalau lokan di internet saya lihat ada seperti sebenarnya kerang ya, begini terbuka. Nah, itu digiling sampai halus. Ketiga, itu ketiga, iwa bede gitö emuri, lawa, rasa mala. Getah rasa malang. Gitö rasa malang. Itu yang ketiga, getah rasa malang. Ya, rasa malang. Itu, so göi niha khöda ba da'ö rasa malang. Ya. Ya. Mungkin fabö'ö itu bila kau, ya, tidak terlalu tahu. Tapi di sini getah rasa malang. Ya, getah rasa malang, gitö rasa malang. Ini afeto, rasanya pahit, tapi bisa menyembuhkan. Da'a gitönya da'a. Afeto memang, tapi tola tobali dalu-dalu gitönya, lafake labali dalu-dalu. Ya, saya tidak terlalu tahu hadia giunia khöda ba danö niha. Mulai zi mane kayu penaga. Zi mane kayu penaga. Dipake-pake ba da'a, ba meja ba da'a. Giunia aitö, aitö nöna gole giunia, fadö abe'e. Ah, ada maka bongi, so giunia maka bongi, ada dong. Ah, aitö giunia. Hah? Bana. Ibana. Na pasti era ibana. Ah, tapi dulu na, so giunia bana ya. Ah, itu. Tapi dulu na pas mau terjemah ke bahasa daerahnya. Tapi kalau kayu penaga, bahasa Indonesia, penaga itu giunia memang agalawa, abe'e, kemudian ba dania si mate ba kering, nah, nasi kering bisa hidup. Ya, kering itu na gole giunia, tam. Nah, keras. Ya, tapi na bahasa daerah gimana? Nah, rasa malang saya juga tidak terlalu tahu bahasa daerah, sudah. Tapi kita artikan saja secara rohani, ya, secara rohani. Ya, secara rohani ini getah rasa malang. Ya, itu afeto, rasanya pahit, tapi bisa menyembuhkan. Dan amöhua, tola tobali dalu-dalu gitönia. Nah, bisa menjadi obat, bisa menyembuhkan. Nah, bisa menyembuhkan. Nah, itu artinya doa penyembahan, fangarö, fangalulu memang pahit bagi daging. Si mane mege no harus lagiling. Penyembahan pahit. Nah, karena kita berbicara soal penyembahan, nah, ya, fangalulu itu dibakar. Penyembahan itu sakit bagi daging. Fangalulu da'ö afökhö bagi daging, tapi memberi kesegaran, menyehatkan rohani. Ah, coba na so gabula dödömi. Ya, daripada fawötu-wötu, daripada fawea-wea, lebih bagus berdoa. Enak, nyaman. Pengalaman saya begitu saya alami. So masalah, haleluya. Nah, enak, tenang. Nah, lebih bagus begitu. Enak. Ya, kalau sungguh-sungguh ya, tapi nah asal lagi haleluya, lö manö taraso. Yang penting, oi, haleluya lah tötöi. Nah, tapi kalau memang betul-betul bisa segar, enak. Na si oroi dödö mangandrö, awai mangandrö dan haleluya. Segar. Amin. Nah, segar. Tapi na asal mangandrö, haleluya. Ya, coba na mangandrö biasa. Na si mane mangandrö, mangandrö na me gara gölö hadi fökhö, beda. Na so göi wökhö göi, fabögi mangandrönia. Ha, taraso göi, ha, Yesus. Na tola si dudu, ba gahe röfa so ya si dudu, saya ba da'ö. Ya. Tapi na inötö lö fökhö, lö fanadaigö, lö famakao, mangandrö sa Yesu, tapi mungkin fadödö'ö. Ya lö ahatö nasa. Lö irasoi hawisa röfa. Lö irasoi hawisa famakao. Na ahatö ba gahe röfa, ina Yesu, si duhu afökhö, So'aya. Hai tödönia me laforöfa, So'aya afökhö, fangarö-ngarö, So'aya. Nah, börö oya ngarö-ngarö niha göi. Ahatö sibai ia ba zinga gahe röfa Yesu. Nah, tapi na me gara gö biasa-biasa manö. Ya, haleluya, biasa saja. Fabögöi, fabögöi nadania. Nah, makanya ini kalau memang sungguh-sungguh memang sakit, afökhö. Minggu yang lalu ya diizinkan itehegö alua wanandraigö. Lowalangi lö itandraigö niha. Tapi afökhö zotandrigö. Lowalangi izinigö itehegö. Ba ginötö so wanandraigö, ena'ö semakin dekat. Ena'ö segar. Biar segar. Nah, contohnya Yairo, Yairus, Lukas. Luka faza 8. Nah, kalau kita berdoa, kalau kita menyembah, nah, segar. Ada kesembuhan, döhö wökhö. Nah, makanya kalau ada yang sakit, ya, beberapa hari ini kita juga dalam jemaat diperhadapkan, ya, kita jemaat diperhadapkan dengan penyakit. Beberapa jemaat juga sakit-sakit. Untuk apa? Ada gunanya. Hana itehegö So'aya. Ibadah-ibadah ibao, ba hana göna fökhö. Itehegö, ena'ö meningkat nasa wangandröda. To'ese nasa wangandröda. Baik keluarga ena'ö semakin to'ese wangandrö. Haleluya. Termasuk juga gembala. Hewisa göi gembala ba jemaatnia. Hadia göi ia ngandröi atau selama da mungkin arörö manö, yang penting tolo So'aya, tolo So'aya, ya udah biasa aja. Nah, ingatkan juga gembala, hewisa na mangandrö gembala, kami juga. Hadia sindruhu ba gaherö fa Yesu atau asal nö fajibo manö tolo So'aya e, ejira ba dö ba hulö le tolo ira. Ena'ö semakin meningkat, semakin to'ese wangandröda. Haleluya. Nah, diuji begitu. Nah, tapi percaya pasti sembuh. Ya, pasti sembuh. Nah, ini ada kesembuhan. Lukas 8, pasal 42. Luka 8, pasal 42. Imane. Ba hiza niha Yairo döi, zatua zekola, ituhi danö föna Yesu. Satua zekola ini pelayan. Ituhi danö föna Yesu, i'andrö khönia ena'ö möi ia ba nomonia, imane, "Ae ba nomogu, Tua. So khönia nono alawe ha sambua. So me 12 fakhe wa'ebua." So nononia 12 fakhe. Ba si onali mate da'ö, onali mate. Börö mofökhö. Ba me möi ia, ba lafadege ira khönia niha sato. Me möi ia tö Yairo andre ba ladegeni ia. Ladegeni sampai di situ. Kita baca ayat 49, 52. 49, 52. Jadi me inötö mofökhö nononia. Nah, Yesu möi ia, "Tolo Tua, tolo Yesu." Ladegeni ia. Oh ya, tantangan, so tantangan. Kita baca ayat 49. Ba me muhede ia na, lagi mangarö-ngarö ia, "Tolo So'aya, tolo So'aya. Mofökhö khögu nono fadöhö." Nah, me humede ia na, ba so genoni zatua zekola mege imane, "No mate nonou. Böi sa'ae fakao zamahaö andrö." Ha, itehegö tenga ha mofökhö. Si mane Lazaro pun tenga ha mofökhö, itehegö mate. "No mate nonou." Ha, tenga ha mofökhö sa'ae. Na mege imane, "Tolo Tua, mofökhö." Lö hara me no sa'ae. Bisa angandrö khö Yesu sa'ae. No, no sa'ae no mate. Nah, ba me irongo Yesu imane khönia, "Böi ata'ufi. Amati manö, ba auri ia dania." Ba me no irongo, maaf, ba me no irugi nomo andrö, ba lö ifa'amöi yomo niha awönia, ha Fetero, ba Yohane, Yakobo, ba ama nono andrö no mege ba inania. Ba oi mege'ege ira la'e'esi. Ba imane, "Böi mi'ege'ege, tenga si mate, si mörö." Ba la'igi'igi'ö ia, me no la'ila wa no si mate. Böi ibusi dödömi. Tenga si mate, si mörö. Berarti na si mörö andre aoha, lasusugi. Haleluya. Ya, jangan susah. Kadang-kadang kita juga punya masalah. Ya, So'aya, abu sibai dödögu da'a. Amaedola zohadapi fa'amate ita. Mungkin so wege'egeta wa ahori, So'aya, hewisa da'a. Böi busi tödö. Na mungkin bakha ba dödöda tamane fa'amate zi falukha andre. Abula dödö zi falukha andre. Taŵa hörö zi falukha. Lö zi tola manolo. Na masih mofökhö me na mege So'aya tola la'ohe ba rumah sakit. Döhö. Tola la'ohe ba zame'e dalu-dalu, döhö. Da'a no mate sa'ae awai So'aya lö. Lö harapan. Itu la'ohe si no mate. Ya bale wato. Betul ya? Betul ya? Ma la'ohe ba rumah sakit si no mate sa'ae. Ayo. Mau bagaimanapun ya, abada la'ohe si bale wato. Tapi Tuhan katakan, "Böi musi dödöu, amati. Tenga si mate, si mörö." Seringkali kita berpikir, "Aduh Tuhan, berat sekali." Lö abua. Ingat, fanandraigö nibe'enia khöda lö italui wa'abölöda. Böi öŵa'ö mate So'aya ndra'odo andre. Lö sa'ae harapan khögu andre. Masih ada. Na so Yesu aoha. Kalau ada Tuhan, bisa. Atau za'igi-igi ba da'ö. Bisa tola bale. Lö mola sa'ae. Tebai sa'ae. Kita punya masalah. Jangankan niha bö'ö, mungkin ita manö nai ragu ita. Bisa, bercanda Yesu andre. Bisa manö, bisa manö tola khöna da'ö. Ai, fodara dödö sa'ae da'ö. Ya, tapi betul kalau sesuai dengan iman, ya terjadi. Atau za'igi-igi. Börö ba wa'igi-igira lö i'ohe ira bakha. Ira baero. Za'igi-igi da'ö. Atö datölu ni'ohina mege. Atö dalima. Ama ina, Yakobo, Yohane, Fetero. Fetero gambaran wanötöna, Yakobo gambaran wamati, Yohane gambaran wa'omasi. So wamati, so wanötöna, so wa'omasi. Ha. Na so wamati, so wanötöna, so wa'omasi, so wamati, so wanötöna, so daroma li, so Geheha, ha, maka so wa'omasi, so wangandrö, so fangalulu. Na so wangandrö, so wangalulu, börö wa'abölö Geheha, wa'abölö daroma li, si mate tola tobali auri hidup. Masalah sebua tobali ide-ide, masalah side'ide bisa selesai. Na so Yesu. Haleluya. Nah, fao mege da nama ina, artinya so bahasa bua bakha ba keluarga, so bahasa ra dödö. Bakha ba rumah tangga mangandrö. Na so masalah bakha ba rumah tangga mangandrö. Böi ha ya'ita na fa'abölö da, ha ya'ita ira matua zangandrö-ngandrö mungkin tebai. Moguna so ndra alawe zolului, fao ba wangandrö. Na ha ya'ita ira alawe zangandrö-ngandrö, moguna so suami, so zolului. Na ha ya'ita satua zangandrö-ngandrö, moguna ajari ndraono, faha'ö ndraono, he ya'ita iraono, ya'ita iraono, ya'ami iraono, fao göi wangandrö, milului wangandrö noro dödö, ya'e ngarö-ngarö dödö zatua, mitundreheni ba wangandrö. So bahasa ra dödö ba wangandrö. Nah, itu darua, ira matua ira dua orang dalam nikah rumah tangga. Haleluya. Nah, si fao fa'abölö Geheha daroma li so Fetero, so göi Yakobo, Eheha daroma li. Ha mangalulu, so Yohane. Suami istri, so bahasa ra dödö. Bakha ba rumah tangga mulai. Dalam jemaat juga, gembala göi mangandrö. Na fa'abölö gembala, di mana kekuatan? Jemaat itundreheni göi ba wangandrö salahi, tolo gembala so. Gembala juga berdoa, tolo jemaat, saling mendoakan. Faoma mangandrö. Nah, di situ ada kekuatan. Haleluya. Nah, sama. Na samösa zangandrö, ya, berpuluh-puluh. Na noro ia ba gulidanö da'a, na amega dagö noro ia so 100 kilo. Ha samösa zonoro, jangankan ionoro, mungkin wamazaŵa manö na susah. Tapi na ato zolului, bisa. Aoha. Haleluya. Na 10 manö, atö 10 kilo zamösa. Ba na so 20, atö 5 kilo zamösa, aoha. Amin. Si manö göi ba wangandrö So'aya bisa da, atulului ba wangandrö. Ada zinenge lohe ba wangandrö. Nah, na so zofökhö ta mangandrö salahi, tolo So'aya. Hakhö si tödö. Na so zangarö-ngarö tödö, tolo So'aya. Nah, begitu. Nah, ini dalam doa penyembahan. Kita tidak mampu, tebai So'aya lafadöhö. No mate sa'ae. Gak bisa lagi, atö khö Yesu. Na mungkin na masih ha fökhö menege, masih bisa ta'alui dalu-dalu, möi ita ba da'ö, möi ita ba da'ö, möi ita ba da'ö, masih bisa. Tapi me mate hakhö. Ya, alui dalu-dalu sa'ae, ada harapan. Atö khö Yesu. So göi gabula dödö, mungkin mege masih so gabula dödö. Oh, tola dania ba da'a na. Tola dania ba da'a na. Numalö ba da'ö, igohi ba da'ö, igohi ba da'ö. Bisa. Lebih baik kembali pada Yesus. Lamane wönia, böi sa'ae wö, no mate. Nah, ayo kembali pada Tuhan. Nah, ini memang sakit, afökhö. Apalagi na mangandrö-ngandrö manö ita, lö manö döhö-döhö lö. Mangandrö-ngandrö manö ita, lö manö ita mate, ma So'aya gangandrö. Afökhö, inai So'aya. Afuli dulu sa'ae. Sakit bagi daging, afeto memang mege. Tapi tola göi tobali dalu-dalu na tetap. Haleluya. Nah, itu getaran samala. Terus, terus. Nah, berdoa. Nah, Tuhan bertindak. Ya, walaupun anaknya sakit, heŵa'ae mate nononia, he mofökhö atau mate, lö ibusi dödönia. Ba ginötö mofökhö khö Yesu ifuli. Ba ginötö göi mate, khö Yesu ifuli. Hidup atau mati itu urusan Yesus. Urusan da tafuli ita khönia, akha ia zi usaha khö sa'ae. Roma, faza 14. Hidup atau mati urusan Yesus. Auri atau mati bukan urusan kita. Berhasil lö berhasil satua, berhasil lö berhasil nonoda, tenga usahada. Sebagai orang tua usahada, tabe sekolah, ta'ajari, tadidik. Berhasil lö berhasil, itu urusan Tuhan. Hewisa nonoda khö Lowalangi göi, Tuhan yang usahakan. Mau bagaimanapun, hewisa pun orang tua wa'usahakö, la ba na lö campur tangan Lowalangi, ya nggak bisa. Mati kering, apa ya? Gantung. Tapi kalau Tuhan yang campur tangan, bisa. Nah, Roma 14 ayat 8. Hidup atau mati itu urusan Tuhan. Roma 14 ngawua zi 8. Roma 14 ayat yang ke-8. Imane? 14 ngawua zi 8. Na auri ita sa, ba khö Zo'aya wa'aurida. Ba na mate ita, ba khö Zo'aya wa'amateda. Tobali, he sauri ita, ba he si mate ita, ba khö Zo'aya ita. Haleluya. Na auri ita, maka khö Zo'aya wa'aurida. Ba na mate göi dania ita, khö wa'aurida, khö Zo'aya. Ba na selama auri ita tenga khö Zo'aya auri ita, berarti na mate haö khö da'ö. Na selama auri ia tenga khö Zo'aya auri. Ya, gafökha, aku nasai. Ya, gafökha. Jangan ditanya, "Ezo numalö niha dana mate, Om?" Ya, jelas. Na selama auri ia ba khö Zo'aya, mate pun ia dania khö Zo'aya. Tapi na selama auri ia tenga khö Zo'aya, berarti mate pun göi dania tenga khö Zo'aya. Andrö iŵa'ö Faulo, fa'auri khögu Keriso, hare khögu wa'amate, fa'auri khögu Keriso. Hare khönia wa'amate, börö me ba khö Keriso auri ia. Tolong mengerti ya. Nah. Hare khönia wa'amate, börö hana, mate pun ba khö Zo'aya. Andrö imane, hare khögu wa'amate, börö i'ila, harenia wa'amate, khö Zo'aya, aman. Aman. Börö me auri ia ba khö Keriso, fa'auri khögu Keriso. La ba na tenga ba khö Keriso auri ia? Bisa. Ya, tenga hare da'ö, maaf. Sekalipun ba röfania lasura fa'auri khögu Keriso hare wa'amate, ha ba röfa da'ö. Tapi sindruhunia, maksudnia, lö tobali hare khönia. Fanguhuku wöi, oi balo-balo ia. Lahuku. Nah, makanya, masih so khöda kesempatan selagi hidup, masih auri andre. Gunakan kesempatan. Hidup atau mati, ya, auri atau mati, ya datang, haleluya, menyembah. Berhasil atau gagal, tetap menyembah, berdoa. Sehat atau sakit, tetap berdoa. Menyembah Tuhan. Tefahowu'ö tosasa ita. Tebai ita, abölö ita, tetap datang kepada Tuhan. Haleluya. Amin. Nah, jangan hanya ketika kita butuh. Seringkali nikenal niha, la'ila Yesus da'ö sebagai tabib. Yesus sebagai zamadöhö fökhö. Bagus. Yesus ifadöhö fökhö. Fökhö. Bagus. Tapi hati-hati. Na awai andrö ni'ilada, Yesus andrö zamadöhö fökhö. Ba ginötö döhö fökhö dania, lö Yesus sa'ae. Si mane khö doto. Awai andrö i'alui doto ba ginötö mofökhö. Betul ya? Na sehat i'alui doto. Eh, doto, sehat ndra'o, suti do maifu. Be'e gu dalu-dalu, sehat ndra'odo. Ha, eluahania ba ginötö mofökhö ia, moguna doto. Ba ginötö mofökhö ia, moguna Yesus. Ha. Tapi masih bisa terpisah, lö döhö fökhö dania, awai lö Yesus sa'ae. Ha, böi si mane da'ö, mofökhö atau lö, tetap ada Yesus. Ha. Kita percaya Yesus ibe'e zoguna. Jehova Rafa. Jehova Rafa zamadöhö fökhö. Jehova Yire. Ya so göi zi lö hadöi. He So'aya, tola aji dödögu, bokai lala So'aya. Be'e So'aya, mujizat terjadi. Ha, bagus. Tapi böi dania no ibe'e. Ha, börö me no tatema lö. Hadia niha dödö sa'ae, apa? Na ha bara moguna khöda zui, na ta'andrö. Ha, böi ha si mane da'ö. Böi ha si mane da'ö. Ha, tapi kita kenal Tuhan sebagai mempelai, sebagai högö, kenal. Na takenal Yesus sebagai högö, mau mofökhö, mau abölö, mau tebai, mau esolo atau afo boto andre, högö andre lö akan pernah faröi ia dalam keadaan apa. Haleluya. Nah, begitu. Nah, begitu. Dalam keadaan apa pun tidak terpisah. Na mofökhö pasti i'ila högö. Oh, mofökhö. Oh ya. Pasti akan didoakan. Oh, sehat. Ah, tetap didoakan juga. Oh, so ngarö-ngarö dödö, didoakan juga. Oh, sedang terberkati, so halöŵönia tefawu'ö. Ah, tetap juga melekat pada Tuhan. Da'e fa ia moroi ba gembala. Nah, ini untuk semakin lebih sungguh-sungguh lagi. Ya, ini hidup atau mati itu urusan Tuhan. Ya, memang banyak ujian hari-hari ini. Ya, banyak ujian. Kami juga ada juga falukha ndra'aga ujian juga dalam keluarga. Ya, tapi tidak usah takut. Tenga si mate. Na si mate lö tela tasusugi zi mate. Nah, tapi ha si mörö da. Tola susugi zi mörö? Tola? Itu coba lahoi, susugi zi mörö ma si mate? Susugi zi mörö. Nah, memang tenga fa'abölöda, na so Yesu, tola. Amin. Ya, mungkin fa'abölö tebai bisa So'aya lö u'ila. Hewisa wolau da, lö u'ila. Ya sudah, biar Tuhan. Na so Yesu, si mate pun tobali si mörö, bisa maksud. Tapi na lö Yesu, si mörö pun tobali mate. Na lö Yesu, si mörö pun tobali mate. Masalah si ide pun tola tobali masalah sebua. Na lö Yesu, masalah sebua tobali masalah hadia. Hudigi ubua sayuraso. Si lö masalah tobali so masalah. Masalah si ide tobali ebua. Masalah sebua. Ya. Masalah-masalah sai. Hudigi wa'ebua. Tapi na so Yesu masalah semua bisa, gampang. Yang penting, nah, ini berdoa menyembah. Tersungkur. Sakit mungkin, afökhö mungkin wangandrö, afökhö mungkin wangalulu. Aduh Tuhan, tolo So'aya hawö. Mungkin dödöda andre afökhö, mangandrö dödöda andre. Tolo So'aya, tolo So'aya. Afökhö itu pahit, afeto, afökhö. Tapi na tetap berdoa. Coba ita satua, na so ndraonoda mangandrö-ngandrö ya. Epa, tolo, itolo. Aduh, na Epa, mungkin so ni'andrönia khoda. Mungkin me ia, igulu-gulu ia tu badani futa-futa ia. Ala khöda kira-kira. Ida. Sekalipun mena tebai kan. Nah, bisa cari ya di sali. Mungkin lö ta'ila tabe nasa, fahono sekali halö gitu, eno, hono ke wali. Gulu-gulu duku tu ba dabu. Nah, gulu-gulu duku tu ba jalu. Fahono sekali. Aina nilangir ke saya, hadia perlu labe ini bene atau lu. Pasti so wa'akhö dödö satu. Na so wangarönga. Haleluya. Haleluya. Satua manö wöne döi ila. Sekalipun mungkin ba wajahnya lö, ah, lö, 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 tenga dewa. Tapi ba khawatirnya pasti sosa. Nah, beriwa. Tapi bahkan pasti sosa. Mengerti. Apalagi Tuhan, na mangandrö ita, he, So'aya, to'olo, So'aya. Balu. I'ila, i'ila wa'afökhö da'ö. Wa'afeto da'ö i'ila. Ya, So'aya no mangandrö bahana. Itu mate So'aya. Ya sudah, Tuhan tahu. Tuhan tahu. Tuhan tahu. Tinggal tunggu waktu. Tinggal tunggu waktu. Muhalöŵö ia, sudah selesai. Haleluya. Bedania pas mena'ö. Imane ba lau ba mita ba nomo. No mita lo mofanö sa. Ara ai, no mita talo mofanö. Suni ha mege no ade bale. Ha. No faröi. Padahal me itolo mena. Ha. Ayo, semakin banyak berdoa ya, semakin banyak menyembah Tuhan ini. Ya, ada kesembuhan, kesembuhan. Keempat, terakhir. Itu kemenyan tulen ya dalam Keluaran tadi. So gitö emuri, kemudian lokan, kemudian getara samala, gitara samala, kemudian kumoyö. Kumoyö ini dipakai untuk persembahan biasanya, hal-hal mistik. Tapi di rumah Tuhan, lafake kumoyö. Secara jasmani, tenga tahalö tatunu gumoyö sa'ae no. Nah, bukan. Itu secara rohani, kemenyan itu warnanya putih. Ya, putih memang ada campur-campur yang lain, kadang so coklat, kadang ada juga merah, juga ada kuning. Tapi itu dasarnya dia putih, afusi, kemenyan itu. Ya, kadang so dicampur ada. Ya, tapi pada dasarnya dia warna putih. Ya, warnanya putih. Itu berbicara tentang kebenaran, afusi andre, tentang kebenaran, kesucian. Fa'atulö afusi. Benar. Nah, benar. Ini yang bisa menyembah. Sangandrö sangalulu da'ö, yang menyembah, yang berdoa itu, niha satulö tödö putih. Na oya zi fahuka bakha ba da'a, gak bisa. Terganggu. Andrö dania tebai mangandrö, no fahuka bakha da'a. Berdamai ua sakali. Atulö'ö ua sakali, awena tola mangandrö dania. Andrö dania, lö u'ila mangandrö, ho. Mafahukha bakha dödögu. Atulö'ö sakali, awena angandrö dania. Na ba zura, tafaigi atö ba zura 2 Moze mege no. Iŵa'ö mege ba da'ö, labe ma'ifu nasio. Labe ma'ifu. Digarami. Labe ma'ifu nasio. Tafaigi atö tabaso. 2 Moze 30. Ngawua zi 35. Imane, Babali'ö zamöhua nitunu nifaruka zamöhua, nifolau zamaruka dalu-dalu nigule'ö, nilau asio ma'ifu. Nilau labe nasio ma'ifu, ba böi fabaya hadia ia nifake ba ni'amoni'ö. Digarami. Digarami. Labe nasio, hadia da'ö, da tafaigi hadia nasio. Na omasi mangandrö, na omasi ita tola mangandrö. Awena tola mangandrö ita. Awena tola mangalulu ita. Na so wa'atulö. Labe nasio. Na no famuka bakha dödö tebai mangandrö. Lö ta'ila mane hadia niŵa'öda. Habeweda mane uli, haleluya, haleluya. Tapi lö mengerti ita dania andröda. Hambar. Na makanan ia lö raso, lö asio. Lö raso. Hambar. Fangandröda pun ginai. Mungkin tadöbö'ö mangandrö, haleluya, hancur hati. Arasa bakha dödönia wangandrö-ngandrö. Haleluya, tersentuh. Ya ita. Haleluya. Tanö bö'ö mungkin ngarö-ngarö dödö, haleluya, Yesus. Haleluya. Taraso. Tapi na lö asio ba wangandröda. Haleluya. Haleluya. Lö raso da'ö sa'ae. Hambar. Itu raso wangandrö ba da'ö sa'ae, ba. So raso wangandrö ba da'ö sa'ae, nano sa'ae oleh da'ö sa'ae, ba. Lö raso da'ö sa'ae. Wangandrö da'ö fangalulu da'ö lö raso sa'ae. Lö ami. Lö asio. Tebai mangandrö sa'ae da'ö. Na lö damai bakha hati. Makin te mangandrö da'ö manö zi so ba dudu mahörönia, ba wangera-ngerania. Terbayang-bayang manö. Oya manö zi fasoi-soi bakha ba wangera-ngerania. Hulö TV, tefuta manö, oya gafara. He isa damai ki. So manö funa dudu mahörönia fefu, tefuta fefu. Na so wehede-wehede niha tefuta u'o miki. Fahuhu. Ba mangandrö-ngandrö fefu sagi. Ba oya manö zi tefuta-futa, oh, dunia ila miki. Ha, lala fan-fan makha de. Hadia miki, hadia sami butuh, no udah manusia. Lö raso sa'ae. Lö raso wangandrö da'ö sa'ae. Lö raso da'ö hambar. Andrö mege, labe ma'ifu nasio. Haleluya. Labe ma'ifu nasio. Moguna Geheha. Da'ö nasio. Moguna Geheha. Tetapi gitu, wa. Ba zura Mareko. Na lö asio hambar. Mareko. Jangan-jangan selama da'a mangandrö-ngandrö ita tapi lö asio. Hambar. Mungkin tanö bö'ö, haleluya, Yesus. Irasakan ba ginötö mangandrö ia, irasakan, oh, So'aya, atö ya'ugö So'aya. Ya ita lö taraso ya di dia. Nggak ada kita rasakan. Tanö bö'ö, enak dia menyembah, haleluya. Hei, tapi lö taraso. Jangan-jangan wöi tamane ena alio. Ena selesai. Jangan-jangan areu ita. Ae lo. Ada mana mangandrö bae, wali mangandrö sa'ae. Lö raso da'ö sa'ae. Hambar. Hambar. Nah, makanya labe nasio ma'ifu. Nah, na mangandrö mangalulu ita ke depan, ba nomo secara pribadi, nah, labe nasio ma'ifu. Haleluya. Ya. Tenga asio ba naha-naha buhalö. Ya, ohe mangandrö So'aya. Haleluya. Ena aji-aji mangandrögu andre. Tenga. Ya. Ha ma'ifu nasio taraso memang. Perlu Roh Kudus. Asio da'ö gambara Geheha. Moguna Geheha. Na lö Eheha lö tola. Ba zura zumege Mareko ya. Mareko 9, öfa 9 58. Mareko 9, öfa 9 58. Imane? Mareko 9, öfa 9 58. ni'asioni alitö, ba ni'asioni alitö sa dania ira fefu. La'asioni. Si sökhi nasio andrö. Ba na taya wa'aji-aji nasio andrö, ba ha mibe'e wangasi-ngasinia, böi zi lö asio khömi ba dödömi, ba böi fa'udu-udu ami. Böi fa'udu-udu ami. Di dalam Markus tadi, berarti na ha megara gö so wa'udu-udu sa, maka lö bakha asio. Nah, kalau di bahasa Indonesia dikatakan Markus 9 ayat yang ke-50. Imane, "Hendaklah kamu selalu mempunyai garam dalam dirimu, ena'ö so nasio bakha ba wa'aurimi ba dödömi, dan selalu hidup berdamai. Berdamai yang seorang dengan yang lain." Saling berdamai. Nah, neo bahasa Arab ifa'udu-udu. Saling berdamai, saling mangatulö, saling mengaku, saling mengampuni. Da'a ia mangandrö, mangatulö, atulö'ö bakha dödö ua sakali. Na lö atulö bakha dödö, andrö tebai mangandrö. Öföfögö ua sakali. Oniagö, memang so gabula dödö, so noro dödö, oniagö dödö sakali. Ya'ita möi mangandrö, mangalulu. Ha, akha dania Yesu zo, akha Yesu zo usahakö noro dödö. Akha Yesu zo usahakö fefu dödö. Böi be'e ua fönada. Berdamai, atulö ua sakali dödö, damaikan. Ha. Berhafa buka dia ni, dia udah mangandrö bu omi. Dia udah mi ba gereja wana i, no kaco dah. Ha, no fahuka dah. Ha. Ada atulö'ö. Na ha megara gö so da'ö berarti lö asio. Hambar. Dan na taya wa'aji-aji nasio iwa'ö, latibo'ö. Nihundra-hundra. Ha, Yohane faza si 16. Da'a ia. Berdamai, mangatulö. Hana wa tola mangatulö? Hana wa tola berdamai? Na so geheha zi hede-hede. Haleluya. Muhede-hede ia. Salah udah. Atulö'ö. Muhede-hede ia. Bisa mengerti? Nah, itu. So haga wadua dinasa. Ogömi khöu da'ö. Bilau ndra'ugö ba da'ö le. Hana örörögö fawe-awe. Angandrö wöi. Ha, biang ira gese. Angandrö wöi. Fuli khö Zo'aya. Muhede-hede ia. Da'ö nasio. Kadang dania, talawa wehede da'ö. Tabunu geheha, taya nasio. Bataria wa dösu ginötönia i'o'ö ita wangandrö. Ami sibai wangandrö na i'o'ö ita da'ö. Böi lawa. Andrö dania miföna talau mangandrö. Na tenga inötönia da'ö. Ya, ada terasu. So ginötönia da'ö kadang. Saya juga begitu kadang. Kadang dania ginötö mohalöŵö. Angandrö ua. Ai maksudnya, angandrö ua. Nah, kadang gida nina ulawa moni, hau awis da dania ulau mangandrö, mangandrö si dania döwö kering. Ukuli sai mangandrö dödönia. Lö rasu. Lö rasu sai mangandrö. Hau awis ke kudawa dania ulau mangandrö. Ba ginötö muhede ia da'ö. Inötönia da'ö. Böi lau. Haleluya. Ya, saya sering begitu juga. Dania hau awis ke kudawa dania ulau mangandrö. Taya saya dulu. Saya mangandrö pun sedania sudah fagu rasunia. Tapi na inötö muhede-hede ia da'ö, döngö-döngö halöŵö, angandrö. Mangandrö. Haleluya. 5 menit, 10 menit. Enak. Enak. Terasa. Haleluya. Ya, semoga bisa menjadi pengalaman kita. Ya, semoga bisa tobali pengalaman, kata Yesus. Böi ragu. Na mungkin hawisa na balaja wa'o. Ya, tidak dong, halöŵö wa'o dödö sekali. Ya, lö perlu. Haleluya. Sangat besar lah, Bang. Lö perlu. Atau mungkin lagi so, ya, mohalöŵö, nggak usah halöŵö. Alhamdulillah. Na memang mungkin 5 menit, na mungkin börö situasi. Böi lawa. Ya, 5 menit mungkin dia tola ara. Ya, mungkin börö situasi atau niha atau halöŵö mana, Bang? Enak. Kadang saya juga lagi berkendara ba Honda göi. Ya, berdoa juga sambil fahonda. Ya, tidak mesti harus tutup mata. Na fahonda göi mangandrö, haleluya. Obeta ba jurugu sana. Apa saya miu lalai dan saya udah mate. Bukan. Ya, kan rindu berdoa, kan lagi berkendara. Sambil Sambil mulai oda, haleluya, haleluya. Menyembah, berdoa. Nah, begitu. Ba lakifu hörö nama nandro. Börö na teboka hörö andrö manö nilai-nilainia. Lö guna laduhö hörö. Haleluya Yesu. Ila cofana ba da'ö. Haleluya Yesu. Lö guna laduhö hörö. Ena lö ila-ila da'ö. Tapi kadang pun no laduhö hörö ba masih mangörö-ngörö manö nasa. Lö gunania laduhö hörö. Ha. Ena'ö lö oya ta'ila cofana-fana ba da'ö. Anu kuna, ena'ö hatö sabalö. Haleluya. Ba he no lakusi hörö secara jasmani, na tödönia masih nasa oya manö fasoli-soli. Ya sama aja, teboka hörö andre. Tenga khö Lowalangi so dödönia wangandro. Bukan. Ha, begitu. Mungkin ba mofanö-fanö, kadang da mofanö-fanö minta balaja, mohede, ya ngaji. Ya sudah, sambil jalan. Haleluya. Haleluya. Setiap nafas itu penyembahan. Nafas anuhan. Haleluya. Haleluya. Ya, bakha ba da'e manö pun la apa-apa, lö masalah. Nah, tidak masalah. Nah, bisa mengerti ya? Nah, begitu. Menyembah terus. Tenga ha ba ginötö so se'e gabula dödö ba mena haleluya. Bukan. Hana sa lö masalah. Tidak masalah. Tapi setiap saat, setiap saat ada penyembahan. Nah, itu kemenyan harum. Kemenyan yang harum. Dalam Yohanes tadi ya, tabaso. Surah Yohanes 16, kita baca ayat yang ke-8. Nah, ini ingatkö ita, ingat ita. Yohanes 16 ayat yang ke-8. Imane? Ba na so da'ö, so Geheha, itu dari atas tentang penghibur. So zondara dödö. Na so da'ö so Geheha, i'otu'ö niha gulidanö, ba horö, ba wa'atulö dödö ba huku. I'otu'ö, menginsafkan. Itu bahasa Indonesia, i'insafkö. I'otu'ö, i'ingatkö ita ba ngawalö kesalahan. Na so bakha Geheha mege no, hewisa ila mangandrö ba no fawoka, atulö ua sakali. Damaikö ua sakali. Awena nani mangandrö sa'ae. Memang na fawoka lö ta'ila mangandrö, oya manö fasoli. Atulö ua dödö sakali. Na so zi tobali olalö wa kesalahan, akui ua sakali. Awena nani mangandrö sa'ae. Na ba zura Mateo da'ö ya, fatua lö tabe zumangeda, na mena'ö so nitörö tödöda sogula löwa. Röi ua da'ö zumangeda, ai angatulö sakali. Haleluya. Awena be. Si manö göi da'ö, fatua lö tabe'e zumange samöhua khö Lowalangi, ba dania mangandrö ita tamane, haleluya. Imane aböu, tenga samöhua. Sumange niŵa'ögu khöu gitö Emuri, sumange niŵa'ögu khöu Lokan, niŵa'ögu khöu gitö Rasamala, niŵa'ögu khöu Kumoyo, saböu nibe'e. Ah, lö itema. No fabö'ö hua. Hua somasi ia, moroi ba zi öfa ngawua da'ö, ajo masi Lowalangi. Na öbe'e hua da'ö, "He, Yesu, abölö abö'ö hua da'a." Tenga da'ö zomasi ia, niŵa'önia da'ö. He mungkin abölö abö'ö hua da'ö, na lö omasi ia. Si mane khö Gaberahamo. Be sumange nono. Dania, dania, ono. Ai, So'aya, hauga kilo sibegi nonogu andre dania nono utatawi ba. Ba so khögu göröbao, oi. Mungkin aka-akania mena lö mate nononia, oi. So khögu göröbao, hau taba da ube mato 10 nga'eu mane göröbao. Oya nasa dö, ebua ube khöu sumange, So'aya, amöhua na'i. Oya na hagi zaki, no nasa afuo, no ide-ide, ai lö oya na golenia. Tapi ni'andrö Lowalangi, ono dö behe. Ya sudah, be'e. Haleluya. Nah, begitu apa yang Tuhan minta. Nah, ini juga penyembahan. Ya, penyembahan ada. Ya, ada kuasa. Kalau sudah berdamai, na no mangatulö, mangandrö sa'ae dania ita na no mangatulö, Yakobo. Baca 5. Kita berdoa. Wah, ada mujizat terjadi. Ada kuasa, kuasa doa. Fangandröda berkuasa. Yakobo 5 ayat yang ke, Yakobus 5 ayat yang ke-14. Yakobo 5, ada kuasa. Mangatulö sakali, berdamai, selesaikan dosa, ada sifat tiba akui. La'ajak yo sakali. Mangandrö pun dania. Ha, teraso nasionia angi. Itema So'aya. Haleluya. Nah, he lö awa-awa wangandrö na abu asio. Na lö asio, lö itema. He mena'ö nikua, nigule, nigoreng, nirandang, ni, ada nsa. Na lö asio, ya, pasti so jabu. Ada jabu saya di. Nah, lö itögi li lala. Na lö asio. Tapi na so nasio, ah, mantap. Haleluya. Si mane göi mangandrö-ngandrö, manö ita tolo So'aya, tolo So'aya. Möi dehede ba. Azökhi wa ba. Hewisa itema So'aya wangandrö da'ö. So zi lö beres nai. Beres dua sakali hadia da'ö. So zi tobali ba'a-ba'a ba zura Yesaya 59. Tenga fa'abö danga Lowalangi ba wanolo. Tenga fa'afiso ia wali fondrondrongo. So zi tobali ba'a-ba'a. Horö andrö zi tobali ba'a-ba'a. So sesuatu. Ada sesuatu da'ö, ya'ita zangila masing-masing. So satu kehe ya betul udah jadi. Lewat taroma li. Nah, ibokai da, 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 da. Ada zinenge la koreksi, ada zinenge leho, termasuk ndra'odo. Ada zinenge, mungkin mangandrö-ngandrö, tolo So'aya tolo, lö manö nasa. Henya, aja ida, aku ida, atulö da. Nah, kesempatan khöda Western Orient. Nah, masih tola nasa tafatunö khönia. Ya, So'aya nasa. Nah, itu. Baru ada kuasa. Mangandrö pun dani berkuasa mangandrö da. Yakobo 5 fele mane. Na so zofökhö ba khömi, ba ya mufahede'ö ba zatua banua. Ini ba zatua banua, bukan zatua banua ba desa. Na so zofökhö, yaitu kepada gembala, kepada tua-tua. Kemudian na so zofökhö, irongo, irongo dari zatua banua, ya, mufökhö. Ini ya mungkin kurang tepat uartikan da. Kalau di bahasa Indonesia itu dikatakan di dalam Yakobus, ya, tenga salah, tapi apa tepat ba wama'eluaha. Ya, Yakobo faza si 5 itu ayat yang ke-14 mane. Kepada para penatua jemaat. Penatua jemaat, kepada tua-tua, itu kepada gembala dikasih tahu. Ya, bagus juga. Ada beberapa kali, ya, mungkin hari-hari ini juga ada jemaat yang sakit dikasih tahu. Ya, bagus. Kami juga gembala berdoa. Ya, begitu dikasih tahu. Ya, dibantu doa. Kami juga kapan ada waktu, mangandrö zui tolo So'aya. Doa malam juga tolo So'aya. Nah, didoakan. Nah, begitu. Nah, itu dikasih tahu. Ya, fatunö ba zatua banua. Nah, ba da mubayoini ia fanikha ba döi Zo'aya. Ya, ada pengurapan lebih wanikha. Bukan hanya minyak secara jasmani. Seringkali ni'ila niha ya'ada, lahalö wanikha lagule'ö. Bukan hanya itu, ada wanikha geheha ni'amoni'ö. Ha, ube wanikha ba högönia, lagule'ö ba högö. Ingat, ezo so lahalö wanikha andre nigule'ö ba högö, ya bala. Böi örai nahia ni'amoni'ö. Ena'ö lö tebulö wanikha famoinia andrö, nibe'e Lowalangi ba högö, tandra wa ni'amoni'ö ndra'o. Nah, itu minyak Roh Kudus. Ya, kadang ba da'ö abölö mamati niha ina la'ila lahalö wanikha la'angandrö lagule'ö. Banyak sekali sekarang begitu. Abölö faduhu dödöra ba da'ö. Ila hörö ba baya tanga, si duhu ya'andre. Fanikha dia be fanikha. Ba na si duhu talau si mane da'ö, ba ero hari Salasa talifusö, halö gumö yö tatunu. Halö gitörö samala tatunu. Böi ha fanikha öfake. Hana ha sabalö. Tanö bö'ö oguna'ö. Oguna'ö fefu. Na memang oguna'ö si duhu, ya oguna'ö si duhu. Na tafake ba zura 2 Moze, fatua lö mibakha ba nahia ni'amoni'ö, fatua lö ibadah, sasai danga o sasai gahe, tebai la'ohe bakha zandröra ba gereja. Falua. So zi tobali horö, ohe biri-biri, ohe zawi, tataba, tatunu, föna ba niwali. Na bisa kira-kira. Ya biasa balu. Kadang ada ila niha, oh, nui be wanikha dalam nama Yesus. Itu secara rohani ya da fefu. Na labe wanikha sa lö masalah. Tapi böi la'o Lowalangigö da'ö. Haleluya. Na böi la'o Lowalangigö so da'ö, la mangandrö nidanö la fabadugu. Tenga da'ö Lowalangi idanö nifabadugu da'ö, da'ö zamadöhö. Bukan. Bukan. Labadu, wa berno, langandröi. Bukan. Tenga idanö da'ö. Bukan. Seringkali da'ö ni'ila hörö da'ö, oh, ye, ba pas. Ula be wanikha ba högö. Tenga da'ö zamadöhö andrö. Bukan. Famatimö zangorifi ya'ugö. Tenga fanikha da'ö zangorifi ya'ugö. Tenga. Tenga idanö da'ö zangorifi ya'ugö, bukan. Famati si so khöda. Rela sa'ae dania fakake hadia dalu-dalu bulu ru'u, hadia fanikha, hadia minyak angin. Rela Lowalangi sa'ae da'ö wamadöhö. Haleluya. Nah, begitu. Nah, begitu. Ya, lagu le wanikha, itu ada Roh Kudus. Ya, so Geheha mege no i'urapi, ibayoi nihögö andre. So Geheha ba högö andre, da'e geluahania labe wanikha. So Geheha ba högö andre. Kudus, te'amoni'ö. Saya rasa belum kita bahas ya tentang imam besar, tentang ba högö gere andre, sudah pernah disinggung kalau tidak salah. Ba högö gere andre, so nifuti patam. Labe'e ba lahögö. Patam. Labe'e ba lahögö. Patam. Kudus bagi Tuhan, lasura ba patam andre, ba lahögö. Ni'amoni'ö Yehowa. Ada. Itu diurapi, kudus, era-erania te'amoni'ö. Lö oya manö sa'ae. Fasoli-soli sa'ae. Atö sabal. Na Eheha Yesu atö manö sabal sa'ae. Haleluya. Khö Yesu tertuju. Khö Yesu ba da'ö so. Dutu mahörönia ba khö Yesu. Tenga ba danö bö'ö sa'ae. Ada guna wanikha labe. Tebayoni wangera-ngerania atö khö Yesu sa'ae. Da'ö zi hede-hede khönia. Eheha da'ö zi fahuhuo khönia. Haleluya. Da'ö zi so ba wangera-ngerania sa'ae. Haleluya. Nah, itu artinya. Kita lanjut. Ba i'orifi dania zofökhö andrö fangandrö andrö soroi ba wamati, ba i'abe'e'ö So'aya na so horö nifazökhinia, ba te'efa'ö khönia na so horö i'ampuni. Ba faoma mi'ombakha'ö khö nawömi horömi, ba faoma mi'angandrö salahi nawömi, ena'ö tefadöhö khömi. Abölö sibai wangandrö niha satulö, na moroi ba dödö. Suci benar kemenyan putih afusi, mangandrö niha satulö tödö, ada kuasa. Kuasa. Ada kuasa da. Ada kuasa doa, na tabaso mitonia, kuasa doa mangandrö gelia. Ena'ö atohu deu. Di dalam doa ada kuasa ba wangödu deu. Tenga si dudu deu secara jasmani zui. Ai, taso ta makhadri, so taso wangandrö deu. Itu orang dunia salah-salah lau guna. Ya, labali'ö fa'abölö ba nösi. Labali'ö wanaha ba latu. Labali'ö macam-macam. Jadi sampai so fitu moje. Padahal buku moje fitu lima. Tile so, tapi moroi bakha ba daroma li sa doi. Tapi salah wo arti ke sa'ae no. Moje si fitu. Wah. No lanönö sa'ae. No lanönö sa'ae. Tenga halima sa'ae. Fitu i. Dulu aja sumi jono. Aduh. Fitu Yesus. Ini sudah salah lagi. Untuk fa'abölö nösi. Memang kata-kata dalam Alkitab, buku-buku do. Kata-kata dalam Alkitab. Ada. Fehede-fehede ba Heberai'o. Ada. Dödö Yehowa. Yahweh. Labali'ö fa'abölö boto da'ö. Secara jasmani lau guna'ö. Nah, itu sudah tidak benar. Sudah tidak benar. Mungkin abölö boto tapi rohaninya kalah. Nah, ha ba boto abölö tapi rohaninya kalah. Tetap fökha-fökha. Nah, tetap fökha-fökha. Ada bedanya. Nah, ini kita dibaharui, ya, atoru deu, tenga i'ödu deu secara jasmani. Hujan apa? Hujan berkat. Oh. Ba zura Zakharia imane, "Na lö möi mangalulu mbanuagu ba Yeruzalema, maka lö atoru khöra deu." Lö hou-hou. Abölö fangandrö, abölö fangalulu, lö hou-hou. Banyak berdoa. Ena'ö so hou-hou. Termasuk hujan pengajaran, ba zura 5 Moze 32. Itu ada hujan pengajaran. Aku akan mencurahkan hujan pengajaran. Teu maaf. Ibokai göi daroma linia. Na abölö ita wangandrö jemaat, ibokai daroma linia So'aya ba khöda. Si lö irai tarongo, ibokai khöda, oh ya da'a ya. Mungkin selama da'a tarongo-rongo, da'a, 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 gini. Tapi na ibokai daroma linia ibe'e di, oh ya. Da'a geluahania sa, da'a ia nasio sa ba suamu. Da'a ia wanikha, uwalinga gö lagu le'ö mano'i. Da'a geluahania. Da'a ia gumöyö, da'a ia gitö da'a. Uwalinga gö ha gitö manö gitö geu ba da'ö labe'e. Bukan. Ibokai rahasiania, iduagö deu wamahaö. Si lö irai tarongo, si lö irai ta'ila, si lö mengerti ita. Oh, iya, ya. Haleluya. Nah, itu hujan dicurahkan, hujan pengajaran. Ya, kalau kita banyak berdoa, kita berdoa bagi jemaat. Ena'ö so deu wamahaö andrö pengajaran dicurahkan. Pengajaran dicurahkan. Hujan berkat juga ada. Tehowu-howu göi be'e. Pengajaran saja. Mana ibe'e wamahaö roti, otarai zorugo mana ibe'e idua. Nah, so daroma li pasti bisa makan. Jangan takut. Kalau ada firman, pasti bisa makan. Taroma li ba no Lowalangi. Lowalangi tobali ösi, ya, Lowalangi tobali ösi niha, itulah Yesu. Na so Yesu pasti tola manga. Amin. Amin. Tapi na lö Yesu, tola manga ita kira-kira? Na lö Yesu, tola manga. Tola, oh, tapi tidak manga-mangai. Tapi sampai di mana? Imane dania, "Niha si lö tödö, no höna khö kira-kira ba gulidanö andre, tapi lö kira-kira ba zorugo. Bongi andre mate." Apa selesai? Numana ba banua zorugo dania. Apa? Lö sa'ae. Ba zura Wamaele'ö imane, "Öwalinga göi zi sonukha ndra'ugö, öwalinga göi si kayo ndra'ugö. Padahal lö ö'ila, balunö, lö nukha, numana ndra'ugö." Öwalinga göi, wah, hebat. Padahal kenyataannya miskin. Nah, ayo, sekalipun di dunia mungkin terbatas-terbatas, banyak kendala, ya, tapi na sungguh-sungguh ada hujan pengajaran, ya, ada zi tobali kira-kira khöda. Ada mujizat Tuhan adakan. Haleluya. Ada mujizat Tuhan adakan. Ya, ayat terakhir di dalam Wahyu 8. Wamaele'ö 8 ayat 4. Na ha mega ragö pas gumöyö andre, pas dupa andre, zi tobali persembahan andre, maka naik sampai di hadirat Tuhan. Ofeta föna Lowalangi dania. Penyembahan kita sampai kepada Tuhan. Fangadöda, ngarö-ngarö dödöda, ofeta khö Lowalangi. Irugi dödö Lowalangi. Nah, si mane me mangarö-ngarö dödö Maria foma Marata. Me ira, Tua, na so ndra'ugö me na Tua, lö mate dalifusöma andre, Tua. Irugi dödö Lowalangi, isösö dödö Lowalangi. Wa'abu dödö Maria foma Marata. Na ba zura Yohane felezara da'ö, irege wa me'e Yesu. Fao ia gi abu dödö. Me'e Yesu. Irasoi. Na so ndra'ugö me na Yesu, lö mate So'aya. Atau Yesu. Irugi dödönia. Me'e ia. Artinya irasoi. Hadia zi falukha ita, irasoi. Na mangandrö ita, "So'aya, abu sibai ba dödögu andre, So'aya." Na memang betul-betul faonasio wamangandrö da'ö, irugi dödönia ifondrondrongo. Haleluya. Haleluya. Ba na mangandrö-ngandrö manö ita lö raso. Utolo punai. Ba so ba'a-ba'a. Apa tengah. Tapi na si fangarö-ngarö dödö so na irugi dödönia sampai di hadirat Tuhan. Nah, ini Wamaele'ö 8 ayat yang keempat. 8 ngawai zi 4. Imane, ba möi miyaŵa zi mbogumöyö andrö, fonönö wangandrö niha ni'amoni'ö. Niha ni'amoni'ö, kudus. Tenga niha si raio, tenga niha si fawuka-wuka tödö, tenga saböu, aböu ba horö, obou, bukan. Sumange ni'amoni'ö, niha fangandrö niha ni'amoni'ö. Moroi ba danga mala'ika andrö, föna Lowalangi. Ha, manöi numalö miyaŵa. Ha, möi miyaŵa zi mbogumöyö fangalulu, möi föna Lowalangi. Sampai di hadapan Tuhan. Kita berdoa. Mungkin di so zi tobali ngarö-ngarö dödöda sore da'a. Hadia pergumulanda, berdoa. Azökhi ua. Azökhi, mungkin so zi hede-hede gehe, atau dödö aku ya sakali. Ha, mangandrö dania. Mangandrö dania. Sonasio, irugi dödö Lowalangi. Percaya, Tuhan tahu. I'ila hadia gabula dödö, Tuhan mengerti. Jangan takut, kita mane, "So'aya, habis mane andre, khöu tutu." Ya sudah, Tuhan. Tuhan tahu. Dan Tuhan pasti akan tolong. Amin. Tuhan pasti akan tolong. Amin. Tuhan memberkati kita semua. Kita datang berlutut, dan kita mangandrö yang talifusö. Kita menaikkan satu pujian kepada Tuhan yang mengatakan, "Besar anugerah-Mu." Ku ada sebagaimana ku ada. Ku ada sebagaimana ku ada, berdiri menghadap tahtamu Bapa. Semua karena anugerah kita berlutut. Semua yang bisa berlutut, berlutut. Yang tidak bisa duduk saja. Anugerahmu yang telah selamatkanku. Ku hidup dalam segala kelimpahan. Ku hidup dalam segala kelimpahan. Ku layak untuk melayani Tuhan. Ku layak untuk melayani Tuhan. Semua karena anugerah. Semua karena anugerahmu tercurah bagiku, tercurah bagiku. Kor, besar anugerahmu. Besar anugerahmu, berlimpah kasihmu. Semakin hari, semakin hari, semakin bertambah besar anugerahmu. Dari awal, ku ada sebagaimana ku ada. Ku ada sebagaimana ku ada. Berdiri menghadap tahtamu. Berdiri menghadap tahtamu Bapa. Semua karena anugerahmu. Semua karena anugerahmu yang telah selamatkan, yang telah selamatkanku. Ku hidup dalam segala kelimpahan. Ku hidup dalam segala kelimpahan. Ku layak untuk melayani Tuhan. Ku layak untuk melayani Tuhan. Semua karena anugerah. Semua karena anugerahmu tercurah, tercurah bagiku. Kor, besar anugerahmu. Besar anugerahmu, berlimpah kasihmu. Semakin hari, semakin bertambah besar anugerahmu. Kor, dengan u, dengan u. Bisa dijawab? Bisa dijawab oleh Tuhan. Mungkin so ngarö-ngarö dödö. Ohe fönania. Ya, ngarö-ngarö. Bokai khönia. Tutunö khönia. Lagi, kor, dengan u. Haleluya. Percaya, Tuhan tolong. Haleluya. Hanya menyembah. Kita tidak mampu. Haleluya. Tuhan mengerti, Tuhan tahu. I'ila. Hadia ngarö-ngarö dödö, i'ila talifusö. Kita sembah. Haleluya. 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 Yesus. Haleluya. Haleluya, Yesus. Haleluya. Haleluya. Haleluya, Yesus. Haleluya, Yesus. Yesus. Haleluya. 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 Mohon belas kasih-Mu, Tuhan. Haleluya. Haleluya. Engkau mengerti, Tuhan. Engkau mengerti setiap hati kami, Tuhan. Aboto ba dödöu zi tödöma, So'aya. Haleluya. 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 Yesus, Yesus. Haleluya. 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 Haleluya, Yesus, hanya menyembah, hanya menyembah, Yesus. Haleluya. Haleluya. Oh, haleluya. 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 Haleluya, Yesus, haleluya. Haleluya. Haleluya, Yesus. Haleluya. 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 Hanya menyembah. Hanya menyembah, Tuhan, Engkau mengerti, Tuhan. Engkau mengerti. Haleluya. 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 Haleluya, Yesus. Haleluya. Kau tahu, Yesus. Haleluya. Haleluya. Yesus, belas kasih, belas kasih sayang Tuhan. Yesus. Haleluya. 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 Yesus, Yesus, ku berseru. Yesus, Yesus, ku berserah, ku berserah. Yesus, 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 ku percaya, ku percaya. Mujizat-Mu masih masih terjadi. Mujizatmu masih terjadi. Masih terjadi. Yesus, Yesus, ku berseru. Yesus, Yesus, ku berseru. Yesus, Yesus, ku berserah. Yesus, Yesus, ku berserah. Yesus, Yesus, ku percaya. Yesus, Yesus, ku percaya. Mujizatmu pasti terjadi. Mujizat masih terjadi. Masih terjadi. Dan dalam sudah maaf ya, Merah Televisi. Kita bangkit berdiri semua. Kembali kita menaikkan pujian ini dari awal. Ketika badai hidup datang menerpa. Ketika badai hidup datang menerpa, ku tahu Tuhanku, ku tahu Tuhan selalu besertaku, selalu beserta. Ketika tiada, ketika tiada lagi harapan, lagi harapan, ku tetap percaya padanya. Ku tetap percaya padanya. Kor, Yesus, Yesus, ku berseru. Yesus, Yesus, ku berseru. Yesus, Yesus, ku berserah. Yesus, Yesus, ku berserah. Yesus, Yesus, ku percaya. Yesus, Yesus, ku percaya. Mujizatmu masih terjadi. Mujizatmu masih terjadi. Kor, Yesus, Yesus, ku berseru. Yesus, Yesus, tetap jawab dengan nama dua. Ku berseru. Yesus, Yesus, ku berserah. Yesus, Yesus, ku berserah. Yesus, Yesus, ku percaya. Yesus, Yesus, ku percaya. Mujizatmu masih terjadi. Mujizatmu masih terjadi. Mujizatmu masih terjadi. Kita sembah Dia. Mujizatmu masih terjadi. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Yesus, Yesus, Yesus. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Tolong Tuhan, tolong Tuhan, mohon belas kasih-Mu, tolong semuanya. Haleluya, kami hanya berseru, kami hanya berdoa kepada-Mu. Terima kasih Tuhan, terima kasih. Turunkan tangan semuanya. Terima kasih Bapa. Semua kasih sayang-Mu, semua kemurahan-Mu bagi kami. Tolong kami, gembalakan kami semua seluruh sidang jemaat-Mu Engkau tolong. Baik Bapa Ama Meli sekeluarga, ötolo So'aya iraononia, hadia zi tobali noro dödö beban-beban ba rumah tangga, te'ohogö öliagö börö dölinga öfondrondrongo So'aya, ba tolo öbokai lala mangawalö ngara-ngara dödöra. Baik göi Bapa Ama Jeffrey sekeluarga, ötolo So'aya iraononia, Engkau jamah juga, berkati juga, Engkau peliharakan. Engkau gembalakan, tetap setia mengasihi Tuhan, dan Tuhan campur tangan dalam nikah mereka. Baik juga Bapa Ama Murni sekeluarga, Engkau tolong juga gembalakan Tuhan, mohon belas kasih-Mu. Haleluya, nikah mereka, buah nikah mereka, biarlah Tuhan yang tuntun semuanya. Anak-anak yang Engkau arahkan Tuhan semakin mengasihi Engkau. Baik juga Ibu Danusa sekeluarga, Engkau tolong, Engkau gembalakan, jaga, lindungi, peliharakan Tuhan. Mohon belas kasih-Mu, anak-anaknya juga Tuhan, tolong jadikan anak-anak yang taat dengar-dengaran kepada-Mu Tuhan. Haleluya, Engkau berkemurahan dalam hidup mereka. Baik juga Tuhan, Ibu Ina Putri sekeluarga, Engkau tolong juga jaga, lindungi. Engkau berkemurahan, senantiasa ada uluran tangan Tuhan. Ada belas kasih Tuhan, Engkau berkemurahan, jamah, beri kekuatan juga senantiasa Tuhan. Baik juga Tuhan, kami berdoa buat, haleluya, haleluya, keluarga Ibu Ina Seri, Engkau tolong juga jaga, lindungi, peliharakan, sembunyikan di bawah naungan sayap-Mu, lumba ba nara gafi-Mu, So'aya, tangan kasih setia-Mu menolong. Haleluya, ada kemurahan Tuhan, ada kebaikan Tuhan senantiasa. Haleluya, haleluya. Anak-anaknya juga Engkau gembalakan semua Tuhan, campur tangan. Baik Ibu Ina Vivi sekeluarga, ötolo göi iraononia göi, Engkau berkati semuanya. Haleluya, Engkau gembalakan juga. Haleluya, suami istri Engkau tolong di mana pun berada, satukan mereka dalam nikah yang benar Tuhan. Mohon belas kasih-Mu, Engkau campur tangan atas mereka. Baik keluarga Ibu Ina Gayus, Engkau tolong Ibu Ina Ferdin, Engkau gembalakan semuanya. Mohon belas kasih Tuhan. Engkau campur tangan menolong nikah mereka, buat nikah mereka gembalakan senantiasa. Baik juga keluarga Bapak Maida, Ama, Engkau tolong juga gembalakan semuanya, Tuhan. Engkau mengetuk pintu hati, Tuhan, semakin membawa semakin dekat kepada-Mu, semakin lebih sungguh-sungguh, dan Tuhan campur tangan semua. Engkau yang menyembuhkan, Tuhan. Engkau yang menolong senantiasa, Tuhan, tolong. Baik juga kami berdoa buat keluarga. Haleluya. Haleluya. Ibu Nafeli, Engkau tolong juga gembalakan suami istri, anak-anak mereka, Engkau tolong. Haleluya, haleluya. Engkau gembalakan di mana pun berada, mohon belas kasih Tuhan. Keluarga Ama Ina Obo, Engkau tolong juga anak-anak mereka juga, Engkau tuntun dalam penggembalaan. Tetap mengasihi Tuhan, apa pun keadaan yang dialami, tetap berserah pada Tuhan. Di mana pun berada, selalu mengasihi Engkau, Tuhan. Haleluya. Sekali lagi keluarga So'aya, haleluya, haleluya. Engkau tolong juga, haleluya, Bapak Ama Ina Julfan juga Engkau gembalakan senantiasa, Engkau tolong, haleluya, anak-anak mereka Engkau jaga, lindungi, Engkau peliharakan, Tuhan, tetap mengasihi Tuhan, tetap berseru kepada Tuhan, dan ada belas kasih Tuhan bagi kami semuanya. Haleluya, baik juga keluarga Tuhan. Haleluya, Bapak Ama Ina David, Engkau tolong juga gembalakan ira nora di mana pun juga. Engkau tolong semuanya, Engkau jaga, lindungi, peliharakan, Engkau dibaharui senantiasa, Tuhan. Mohon belas kasih-Mu, Engkau yang menuntun. Baik juga saudari Moni juga, Engkau tolong juga kehidupannya, Tuhan, masa depannya. Kami serahkan dalam tangan Tuhan. Masa depan yang indah Tuhan sediakan. Semuanya menjadi baik dalam mengasihi Tuhan senantiasa. Semuanya lagi So'aya kami berdoa, Engkau tolong juga hamba-Mu sekeluarga, Engkau gembalakan juga orang tua juga, Tuhan, tolong semuanya. Mohon uluran tangan Tuhan, ada kepastian dari Tuhan, ada pertolongan Tuhan juga. Buka jalan dalam setiap pergumulan. Semuanya lagi So'aya kami berdoa untuk keluarga Bapak Ama Ina Kamara, Engkau tolong juga. Haleluya, yang sudah tidak setia dalam ibadah, Engkau tolong. Keluarga Ama Ina Arka, Engkau tolong juga. Ama Ina Revo, Engkau tolong. Gembalakan semuanya, Tuhan, anak-anak mereka, nikah, buah nikah mereka, Tuhan, tolong. Mohon belas kasih-Mu, Tuhan, mohon anugerah-Mu. Haleluya, ada kuasa Tuhan, ada pertolongan Tuhan senantiasa. Haleluya, Engkau bawa kembali, oh, mangawuli jiwa-jiwa si no tebai, si no arara dödö So'aya. Mangawuli dalam penggembalaan, Tuhan tambahkan jiwa-jiwa yang baru. Haleluya. Terima kasih Tuhan, terima kasih. Yang lain-lain juga yang tidak disebut nama Tuhan, tolong juga Engkau gembalakan semua seluruh sidang jemaat-Mu, Tuhan. Di mana pun berada, mohon belas kasih Tuhan, selalu ada uluran tangan Tuhan. Haleluya. Semua para pelayan-pelayan yang ambil bagian dalam pelayanan, Engkau berkati, tambahkan karunia, ada uluran tangan Tuhan, ada belas kasih Tuhan senantiasa. Terima kasih. Terima kasih Tuhan. Ini doa kami, kami serahkan dalam tangan-Mu. Yang sakit Tuhan tolong, baik Ibunda Mary, Ibunda Nurul Tuhan tolong jamah sembuhkan, Ibunda Gayusu, Saudari Moni, Ibunda Nurul saya yang lain-lain juga Tuhan, Engkau tolong semuanya. Ibunda Nurul Engkau berkati, tolong juga sembuhkan. Fangawalö wökhö dalam bentuk apa pun kami usir. Dalam nama Yesus pergi, darah Yesus berkuasa. Ibu Ina Idama Tuhan tolong juga sembuhkan jamah, bilur-bilur yang berkuasa. Engkau tolong mujizat-Mu terjadi. Tetap mengasihi Tuhan, setia sampai garis akhir. Terima kasih. Terima kasih. Haleluya. Dalam nama Tuhan Yesus kami sudah berdoa. Haleluya. Amin. Silakan duduk ya, mari kalau bisa. Kita akan mengumpulkan persembahan. Kita menaikkan satu pujian kepada Tuhan yang mengatakan, "Ba daroma li ma'auri Yesu." Ba daroma li ma'auri Yesu. Ba daroma li ma'auri Yesu. Ba daroma li ma'auri Yesu. Fandru fönagu. Fandru fönagu. Fandru fönagu. Fandru fönagu Yesu. Daroma li Yesu. Ba daroma li Yesu. Daroma li ma'auri Yesu. Auri Yesu. Daroma li auri Yesu. Kor, fandru fönagu. Haleluya. Pengumuman ibadah hari Kamis dania khöda. Zi 4 sore, ibadah pendalaman Alkitab Perjamuan Suci. Solohe pujian hari Kamis Bapak Ama Jeffrey. kemudian pelayan kolekte Saudari Ida dan Ibu Ina Putri, kemudian musik jaga sama sedangnya. Baik, Tuhan tolong kita semua. Awai ibadah dania, kalau bisa kita kasih waktu sebentar kita berkunjung, berdoa ba khö Ibu Ina Nur karena sakit juga. Memang sudah agak baikan, tapi kita bantu doa ya, awai ibadah dania. Mungkin latihan sebentar, sebentar saja latihan. Awai latihan mungkin jangan dulu beres-beres gereja wa, mungkin hanya hari berikutnya bisa dibereskan mahemolu. Kita berdoa dulu nanti ya di rumah Ibu Ina Nur. Baik, Tuhan memberkati kita semua. Ada pengumuman, Tuhan tolong kita bangkit berdiri, kita selesaikan ibadah kita semuanya. Terima kasih Tuhan, semua belas kasih-Mu, Engkau berkemurahan bagi kami, Engkau gembalakan kami. Tuhan berkemurahan, hadia lala halöŵö jemaat-Mu, usaha-usaha, hadia halöŵöra So'aya, ba ya'ugö be'e göi lau howu da'ö misa öfahowu'ö, baik fangorifö, baik sohalöŵö ba danö, baik sinanöra ötolo, baik laja So'aya, baik mungkin gitu, baik pertukangan, baik si berdagang, ya'ugö tolo dan hadia ia So'aya halöŵöra, biarlah Tuhan tolong berkati, bukai lala rezeki ba sidang jemaat, tetap setia juga beribadah melayani. Tuhan tolong yang lemah, yang letih lesu, tolo be wa'abölö, Tuhan beri kelegaan bagi yang berbeban berat semuanya. Terima kasih Tuhan. Yang sekolah Tuhan tolong juga, baik yang SD, SMP, SMA, yang SMK, yang kuliah juga Tuhan tolong semuanya. Baik juga hari-hari da'ö menghadapi pandemi, mato ba danga-Mu ya'ugö ororogö tolo ndra'aga So'aya si mane fondrorogö ono keluarga Mama Afif, Engkau jaga lindungi seluruh sidang jemaat di mana pun berada, tolo So'aya. Biarlah kami bisa mengalami naungan Tuhan, ada perlindungan Tuhan, ada pertolongan Tuhan bagi kami semua. Terima kasih Tuhan. Fabali-bali ndra'aga ba itiratö, ya'ugö na ba mangawuli ndra'aga ba nahia dengan selamat. Fefu pengorbanan sidang jemaat-Mu, balaskan berlipat kali ganda. Terima kasih. Sidang jemaat Mu sebagai Yesus Kristus, data terima. Biarlah berkat dan damai sejahtera dalam persekutuan dengan Allah Bapa, Allah Sang Putra, dan Allah Roh Kudus menyertai kita mulai saat ini sampai selamanya. Maranatha, Tuhan datang kedua kali. Dalam nama Tuhan Yesus kami sudah berdoa. Haleluya. Amin. Selamat sore, Tuhan memberkati kita semua.